Ki bru ha ki rynsan social media da buh ki ya ki video wa pynyoo ya ki montri wa ki heh sorkar ka Nepal wa yut ki ha ki helicopter ka Nepali Army hadien wa jur ya ki ha katai ka ri. Ki video da pynyoo ki kymon ka Nepali Army pynemkam ko ya ki helicopter wow pynlait im ya ki heh sorkar hadien wa chah khdong chah dat wa chah thang ki yung ki. Da em leh ki bru ong wa i leh ka Nepali Army toh wow pynlait im ya ki mynsiem bru, yeiwa da yoh yaroh bha ki chipai. Da em leh ki bru wa da chah pynlait, deiwa ksoh ki ha u tylli wa da kdoh ha ki helicopter. Kiwa sakhi ya ini da ong kiwa ini pynyoo i hadooh katwan jhan ki heh sorkar kiwa bam tuh u yut na Nepal.